Ubuso bam bohamba nawe, ndikunike ukuphumla. Ubuso bam bohamba nawe, ndikunikeze. Masithetheni sonke: ubuso bam bohamba nawe, ndikunikeze ukuphumla. My presence shall go with you and my presence shall give you rest. Ngathetha nje imizuzu embalwa, mzali, sawugqibezela ngomso. Uthi uMoses xa ekhokhela aba bantu, athi: "Thixo, andikwazi ukuhamba naba bantu ungekho. Thixo, ukuhamba naba bantu kuyadinisa ngaphandle kwakho. Thixo, ukuhamba naba bantu, Nkosi, kwenza ndithethe into bekumele uba ndizithethanga ngoba wena ndiwuva ukhona. Thixo, ukuhamba naba bantu, ndiyacela ibe khona into ondihambisa nayo." Athi uJehova: "Ubuso bam." Ngamanye amazwi, bathi abashumayela kakhulu, xa ethetha ngobuso bakhe uThixo, uthetha ngegama elithiwa ngupanim, elithetha his holy presence, ubuso bakhe obuhamba nabantu. Uthi uJehova: "Ubuso bam bawuhamba nani, bawugqiba xa buhambe nani ubuso bam, nifumane ukuphila." Ngamanye amazwi, when the presence of God is in your life, naxa ungenamali, naxa ungaphangeli, naxa udivosiwe, naxa ufrustrated, yes, because ubuso bakhe buhamba nawe, ukhangeleka njengomntu onwabileyo, ukhangeleka njengomntu ongenangxaki, ngoba ipanim, ubuso bakhe buhamba na. Heyi, asihambi sodwa, kodwa kunobuso bukaNkulunkulu, kunobuso bomdala wey'ntsuku, kunobuso bukaThixo. Hayi, ubuso bam bohamba nani. Eyi, ngicela nindive. UThixo: "Anizohamba nodwa, but my presence shall go with you." Hey, bazali bami, kumandi ukuhamba noThixo. Uhambe noThixo uyinobody, andiyazi ngibeka kanjani. Uhambe noThixo, abantu xa bekujonga bekuqala phansi bakunyuke, kodwa kube khona ipanim, the face of God that is with you. Mntasekhaya, so usifakile izinto zakho, wayi-applyela into ethile, bathi xa bezama uyirejecta, kodwa ipanim ithi lo ayilohlobo lorejectwa, ayilohlobo lo lokufakwa emgqobe, makayolanda umntakabani lo. Kube khona othi phakathi kwabo ikhona into enditsalayo ngale fani yalo mntu, kanti lo mntu akahambi yedwa, kunobuso bukaThixo obuhamba. Ndizovusa abantu abathi: "Lord, I desire your face. Ndizibonile izinto ezifunwa ngabantu, but ndithandazela ubuso nje bakho," ngoba utshilo wathi xa ubuso bakho buhamba nathi, we will find rest. Yo, nalaba ndiyaviwa kwecaweni. Ubuso bam bohamba nani, ndininikeze ntoni? Ngifunda wrong eBhayibheli. My presence shall go with you and the same presence will give you rest. Emamam akuthulisa uThixo phakathi kwestorm, ova into yoba lesizini endikuyo, unyaka esaqala, umfundisi wami, isizini yestorm. Ndindisajonga istorm emsebenzini, siqhambuke ecaweni, ndindisajonga ecaweni, siqhambuke ehlaleni, but zini zonke into zisenzeka, uva into yoba I've got rest. Ndizimele kuye mna, andizimelanga abantwini, but ndizimele kuloo hamba nam. Into emandi, asihambi sodwa, ukhona ohamba nathi, ukhona osithembisileyo, wathi ubuso bakhe buyohamba. Ndimvile uye sethi ethi kuMateyu 6 verse 33, esithi: "Funani tanci ubukumkani bam." Funani, ngamanye amazwi, funani mna, funani, yekani izinto ezizayo, yekani izinto ezimaterial, yekani into eziphathwa, funani mna. Xa nifumene mna, zaye. Izinto ziyalandela. Akho amen ecawe. Ziyalandela. Sabe sifumene yena. Yonke into ekudala siyikhalela siyifumana ngoba sifumene abantu bazalwane yena. Funda seswampa esiXhoseni. Verse 15. Verse 14. Wathi kuye, ubuso bam bohamba nawe. Ngifuna ukuthi kuwe xa uphuma ebusuku namhlanje ukhona ubuso bukaThixo endifuna buhambe nawe. Uthi ungena phaa kokwenu okanye ungena kule ndawo ohlala kuyo. Uthi mfundisi bendiqhela ukuthi xa ndingena ndibe nexhala. Xa ungena uziva ungenaxhala ngoba kukhona ubuso bukaThixo obuhamba nawe. Uyamva uThixo akayithandabuzi into ayithethayo kuwe, uthi ubuso bam bohamba nawe. Andiyazi ngobani apha abantu mfundisi lo nyaka, hey, kulo nyaka I'm breaking new grounds mfundisi. Kulo nyaka ndenza into ezingaqheleka kulo nyaka. UThixo mandizonixelela nje ngolo lwesihlanu. Niyamazi mos umfundisi wenu okanye umntakwenu uthanda ukushumayela isiNgesi, ulwimi lwam xa limane libreak undixolele. Ndizothi ngalo lwesihlanu kukhona ubuso bukaThixo obumelwe kukuhamba nathi. Jonga mntasekhaya, sufuna ukumva uThixo uzumqonda ukhona, because ingxaki yam nami nina nifuna ukumva. Ngamanye amazwi nina uThixo nimbamba nge-emotions, nifuna ukumbamba ngama-keyboard, nifuna ukumbamba ngezinto otywam tywam tywam tywam. Ndifuna ukuxelela naxa engekho utywam tywam, still his face is with you. Naxa bengekho oqhela ukuthandazana sebekushiyile, yet his face is with you. His presence is with you. Xa ethe soze kushiye, xa ethe soze kuyeke, his promises are yes and amen. Akathembisi angafezekisi. Xa ethembisile wangase ukhwaze nje xa undiva ndithetha enye into uthi uyafezekisa. Akathembisi uThixo wethu bazalwana angafezekisi. Yonke into ayithembisayo. Jonga, ndiyacela sukulinda umva, selungamva kodwa ube assured uba ukhona. Mfundisi wami, sekonakala izinto ebomini, sekonakala iy'mali, sekonakala iy'moto, sewubomi bunzima, kodwa uyathandaza, kodwa uyazila, kodwa uphila ngcwele, kodwa uthi ba undiqinisekile ngoba ukhona ba. I know ndikwisizini enzima, but into endiqinisekise ngayo that your face, that your presence, that your panim is. Ndiqiniseke ngoba ukhona, ndingangabi nazinto kodwa ubuso bakho. Ilimi qiniseke ngabo, inini qiniseke ngabo. Naxa bangathi xa bebhala apha phandle bathi akukho Thixo, kodwa mna ndiqinisekile. Mama, sendisoyisakala kukuyazi into obukhona. Se abanye benengcaciso engathi zithi akekho, ndithi hayi, akangabikho kuni, kodwa mna sendoyisa ke ndonganyelwa kukuyazi ngoba ubuso bakhe, ubuso bakhe buhamba nam. Ndiqiniseke into enye, into yokuthi uyathwalana. Ndiqiniseke into enye, akashiyano wethu uNkulunkulu. Ndiqiniseke ngento enye, akasoze amyekele ngowakhe. Ayi, my God, ubuso bam, ndiyathandaza. Ubuso bam bohamba nawe. Hey. Hayi Nkosi yam. Khona abantu abazahamba ngobuso bukaThixo. Ndiyabuva. Ubuso bam bohamba nani. Kwaye ubuso bam buyakulinikeza ukuphumla. Funda sisi wami phansi. Verse 15. Verse 15. Wathi kuye, ukuba ubuso bakho abuhambi nathi. Mamelani, mamelani. Kutsho umuntu owazanayo nalo muntu athetha naye. Funda. Musa ukusinyusa simke apha. Ngamanye amazwi, why should we continue pretending as if you are there when you are not there? Usinyusela ntoni apha? Sizobonwa zezinye iintlanga. Kube ngathi ubuso bakho buhamba nathi, kanti ubuso bakho abusahambi nathi. Ndiyawuzana bam? Funa, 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 funa. Kanti iBhayibhile njengexhama litsalela emifuleni yamanzi. Unjalo, unjalo umphefumulo. Ukunxanela uYehova. Your soul must long for God. Hey, ungafuni into eziphathe uthi ba undifuna wena, funa wena. Funa wena. Abanye inkosi bangavulekelwa iminyango yami ivaleke kodwa mina ndifuna Jesus. Funa wena. Funa wena. Akho nto ibuhlungu tatam njengoba umuntu aqhuba imoto yakanokutsho alale ezindlini zakanokutsho kanti ubukho balo mntu ubuso balo mntu abu kubekho abantu abaphila ubomi obunzima kanti bahamba behamba nobukho bakhe. Your life is not even well right now. Your life ubomi bakho buhlangahlangene kodwa kunento ethi mfundisi ndiqiniseke ngoba ubukho bakhe bunam. Kubekho ibhasi ngenye imini endithe xa ndiyokhwela kwakho into ethi mandijike ndingakhweli. Ndabuyela emva, xa ndibuyela emva ndabamba ibhasi elandela kodwa bendinespace kule ibhasi. Xa ndidlula ngale bhasi yesibini, ibhasi yangaphambili iwile ngoba ubuso bakhe buyakwazi ukunqanda, buyakwazi ukuthi kuwe no, don't do this. Kodwa abantu abangazinto babahamba nobuso bakhe abakwazi nokumamela ukutsho kwakhe. Funda sisi wam ndigqibe. Kuyakwaziwa kwaziwe ngantoni na khona. Bazalwane, kuyakwaziwa ngantoni? Uyoba yintoni umehluko phakathi kwakho nabantu abangakholwayo? Uyoba yintoni umehluko phakathi kwakho nabantu abantu bakhonza kwezinye icawa? Kukhona abantu abakhonza kwezinye icawa kodwa kweza cawa kukhona iziwasho. Kweza cawa kukhona ivaseline ezibomvu, kukhona ivaseline ezigreen, kukhona ivaseline ezahlukahlukeneyo. Uthi uMoses, Nkosi, kuyakwaziwa ngantoni? Kuyakwaziwa ngantoni into yoba wena uhamba nathi? Ayikukuba ubukhona bakho Nkosi buhambe kunye nathi. Jongani, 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 maniyithethe nje le free of charge, free of charge, free of charge, lihle, free of charge, free of charge, ayibhatalisi. Amen. Mama, lento ekuthiwa yi-worship, worship okanye ukuhlabelela ayikokucula, okanye lento ekuthiwa yi-worship okanye andithi unqulo ne ayikokucula, but ukunqula is a lifestyle. Kufuneka impilo yakho ibe impilo that worships God. Uzawundiva? Ubomi bakho mabumnqule uThixo. Romans 12 verse number 1 uthi uPawulos, ndiyanivuselela ngoko bazalwane ngeemfefe zikaThixo uba nithini, ninikele ibe yintoni, lidini, sacrifice. But iBhayibhile izathi uba a living sacrifice. Ngamanye amazwi ubomi bakho when it has to become a worship, ne? Iyavama abantu abafana nam bazalwane, ndiyithethi ngempakamo le nto. Ndiyakwazi ucula ingoma enormal, normal song, andinayo nevoice emandi. Kodwa ibe ne-oil. Why? Because my life is in the ubomi bam ndivume uba mabutshe. Ndivume uba ubomi bam mabutshe apha kwisibingelelo. So nantoni endiyenzela uThixo ifike ibe livumbe elimandi pha. Yo yo yo. So ungangabi namazwi amandi, but uba ubomi bakho buyatsha phaa esibingelelweni, uba ubomi bakho uvumile waba lidini, uthi uThixo andifuni idini elifileyo. Hayi, nindiva nini? Uthi uThixo ndifuna idini eliphilileyo. Azothi uThixo elingcwele, 3 elikho. Ah, sithele sonke class. That's all pleasing. Amen. Akakufuni ufile uThixo, ufuna ngokuphilayo. But ubomi bakho butshe. Bungatshi ngecawa qha, kodwa butshe everyday. Uva jo ndihamba phaa emsebenzini kwi-aisle, man of God, kodwa kuhamba umuntu otshayo. Amen. I'm burning for God. Uthi bayithetha uJeremiah, uthi izwi lakho bawo enhlizweni yami linjengomlilo ovalelwe emathanjeni ami. Uthi ndiyazama ukuthula ndingathethi, but ingxaki yami ngoku, it is your word in my heart, because livalelwe lilizwi kukho into enditshisayo. Kuba kanti ukhwele nabantu uva into yoba ngase ndingathethi because andisosithethi, kodwa bathi xa bezama ukuphikisa into kaThixo kube khona into ethi phakamayo kuwe ethi make ndibalise nje into yoba ukulunga kwakhe kuthembeke kangakanani, ndibalise nje the promises of God, izithembiso zakhe. He is a promise keeping God. NguThixo bamba nokugcina izithembiso zakhe. Balisela abantu njengoba uThixo ulungile. Khumbula ngomnye unyaka tata, sendiyangcina nam. Khumbula ngomnye unyaka, ngalonyaka mama ndithi uThixo waze walunga, waze walunga. Iminyaka kudala ndizama uapplya, ndiya-applya, hayi andibizwa ndawo. Kodwa ngalaa nyaka ndafumana ama-interviews amabini. Yalunga enye i-interview, ndafowunelwa kwathiwa uyaqala nge-1 kaJuni. Hey, ndiyavuya ngoba uThixo uphendula imithandazo. Kodwa into endifuna ukubalisela yona, kwathi xa kuzawuphela uMeyi ngaloo nyaka ndakhwela iteksi ndiyobhala iphepha lokugqibela apho ndandifunda khona. Ndiyobhala, sesifunde sesibadala, ndiyobhala iphepha lokugqibela. Ndakhwela iventure xa isihla kwi-national, xa uphaya kulaa dolophu endihlala kuyo. Wathi udrayiva, ndihleli ngaphambili, wathi udrayiva ii-brakes ziphelile. Umfana osecaleni kwam wandijonga wathi, "Grootman, masitsibe." Ndandirelaxa, bhuti, phola, ngoba ndiyamazi endihamba naye, kukhona ubuso bakhe akazange uThixo athembise umntu into aphinda ayihluthe. Ndarelaxa njengomntu ongathi uthembe ungathi kukhona imiracle. Sahamba, yabetheka iventure, yabuya ibhonethi yavaleka, yavaleka i-windscreen, asiboni. Kodwa ndinento ethi kukhona uThixo. Ndingalapha mna andingenanga ndedwa, kodwa ubuso bakhe, inkazimulo yakhe, ubuqawuqawuli bakhe, amandla akhe azalise le teksi ilisaya shaya hasi yanakhuninu saya yanathini sinimuni. Hayi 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 hayi, uyahasusha, hey, hasenethethe. Xa kukhona abamthandabuzayo, kodwa kukhona abamaziyo, kukhona abambonileyo, kukhona abambone elungile, khona bambone ethembakele. Nditsho mna mama, xa sifika kwaJeki zivulile ii-robots, kodwa sadlula zabikho imoto, yabuyela ibhonethi endaweni yayo. Sayofika etawuni, ndabona abantu bafuna iitshintshi zabo, bafuna iimali zabo. Ndehla mna, ndathi andinandaba nezo zinto, but ndibonga ukulunga nokuthembeka kwakhe ngoba. Uthixo uyakwazi ukusindisa abantu ngenxa yakho. Kukhona abantu abasindayo besinda ngenxa yempilo yakho. Yile nto ndisithi phila kakuhle, yenza kakuhle, because wena le nto hamba naye ayiqhelekanga. What you are carrying is not normal. You are walking with a big God. Uhamba noThixo omkhulu. My God. Hey. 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 Ubuso bakho Yehova. Hey, ubuso bakho. Ubuso bakho. Nakwesethu isizukulwana. Ubuso nje bakho. Ubuso nje bakho. Sendiyathandaza. Ilahasaya. Shalelelelele. Ilehasamba yahasi. Aya, aya, aya. Xa ubuso bukaThixo buhamba nawe, sendiyathandaza, ungathoba intloko yakho, sendiyathandaza. Xa ubuso bukaThixo buhamba nawe, bazathi bekwenzela amayelenqe kodwa angapasi, ngoba kukhona into ohamba nayo. Hayi, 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 bazathi bekwakhela izinto abakwakhela ngazo, akhuleke loo maqhina egameni likaYesu, ngoba kwakhela umuntu ohamba nobuso bukaThixo. Xa uthoba intloko yakho, ndizothandaza nabantu namhlanje abathi, "Lord, I need your face." Ndidiniwe, ndidiniwe, ndithe ndadinwa intsindiso ngoba ndifuna uzizamela ngokwam. Bawo, ndicela ubuso bakho. I need your presence, I need your presence, I need your presence, I need your presence, I need your presence. Hayi, hey, icele, icele, ithi, "Bawo, ndiyakudinga. I need your presence." Shaya sobe melia selia. Thoba inhloko yakho, sendiyathandaza. Ilabahosathatayama ilabrakatola bababababoshandia.